Хәаԥ ақыҭан гәараҭак еицҭанхо Шәарахи Ҳаџьараҭи Асҭамыри Анқәабаа ирааӡоит ааҩык ахәыҷқәа. Аҭаацәара ду аҳамҭа рзыҟарҵеит ахәыҷтәы фонд ахьӡала. Уи иахагылоу Людмила Ашәба дара ирзаалгеит ахаамыхаақәеи ацәамаҭәеи. Мышқәак рышьҭахь ашықәс ҳҭалоит, 2024-тәи ашықәс. Ари аҭаацәа рымацарадагьы ахәыҷыжәлар сахьыҟоу зегьы агәабзиара рыманы ирыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, ақәҿиара дуӡӡақәа. Иахьа абарҭ хәыҷқәаны ҳрылагылоуп, аха даҽа хәышықәса, фышықәса рышьҭахь абарҭ рыӡбахә ҳҳәо, убас ауаҩра дуӡӡақәа рылҵуа ишыҟало сара агәра ганы сыҟоуп. Ашықәс ҿыц аламҭалазы иаҳараӡак ара аҭаацәарацәа, ҩыџьа-хҩы аишьцәа гәаркаҿы еицҭанхоит, ааҩык ахәыҷқәа ахьыҟаз иаҳа абра ҳааиндаз ҳәа ҳгәы иҭаҳкит. Абри анраҳа, Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол, Людмила Џьумовна, абри аҭаацәаҿы шәцозар, ашкол аҿы шәнеиуазар, ҳаргьы ҳҳамҭақәа зегьы ирықәшәар ҳҭахуп рҳәан, абас убарҭгьы адгылара ҟарҵеит. Ҳәарада, аҭаацәа гәахәарыла ирыдыркылеит ирзыҟаҵаз аҳамҭа. Абыржәы Ҳасан аҽу ҿыц ԥшӡала ҳҭалт ҳҳәартәы Анцәа ҟаиҵа. Цәгьара Анцәа ҟаумҵан, ҳхәыҷқәа рыла бзиақәа ҟалап, рхәыҷқәа рыла бзиа ҟало Анцәа ҟаиҵа, ҭоуп даараӡа исзыҟоу, ҳазыҟаԥсаз. Иара убас аҳамҭақәа рзыҟаҵан Владимир Анқәаб ихьӡ зху Хәаԥтәи абжьаратәи ашкол аҵаҩцәагьы, урҭ ирҭааз асасцәа рзы аныҳәатә концерт мҩаԥыргеит. Даараӡа ҳгәы иаахәеит, ахәыҷқәа роуп иахьа аԥсадгьыл аԥхьаҟатәи аԥеиԥш зызԥшу, ахәыҷқәа еиҵагылоу, ҳара ҳгәадурақәа роуп ахәыҷқәа, шаҟа ирацәаҩу аҟара, убасҟак ҳгәы азҳауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.